Ini awal mulanya sebenarnya kita bikin bareng di studio, masuk secara tidak sengaja kita kumpul, ternyata ada ide, cuma seibaratnya ide itu baru sekelumit rootnya, lebih cenderung ke timur tengahan, tapi kita juga dipadukan ke orang Indonesianya gitu loh. Jadi akhirnya dalam segi musiknya memang itulah This Is My Life, tapi dari segi tema lirik kebetulan itu menceritakan waktu itu kan lagi banyak-banyaknya kasus-kasus teroris. Sebenarnya itu menceritakan mengenai sesuatu kelompok yang
ingin mengendalikan atau meluruskan atau mengendalikan dari perbuatan-perbuatan manusia, tapi dengan cara pemaksaan atau dengan cara mengorbankan dari sesuatu yang tidak harusnya dikorbankan. Itulah dari His Malet itu. Setting lokasinya udah masuk ya, sesuai konsep This Is My Lab. Yes. Waduh. Pegawai Jensen. Wah, Jensen. Arisane Mas Topas ya. Wah, aku njupuk iki. Bicara mengenai drosophila, yang saya ingat ya, kalau bicara mengenai Jogja dulu, saya ingat ya, drosophila menjadi salah satu bagian sejarah perkembangan musik-musik ya bawah tanah ya di Jogja. Ya, harapan saya sih mungkin drosophila udah saatnya untuk kembali lagi ya berkarya.
dua, tiga. Wah, berkas tidak ada gitu ya. Ceritane piye? Cerita srene kae sing ngono ceritane. Endi? Iki sing ngomong. Oh ya. Cari bolongan semut. Nyare entar aku sik nglakoni. Hah? Ambil. Itu bener kayak gitu emang bisa. Jadi kan mau neng dia. Gila bang. Atau aku rapa sih deh. Aku nggak rapu sih, nggak capek juga. Kalau kita lihat cek, nggak rapu ya. Banyak orang yang sering nanya alasannya kenapa sih kok ya udah agak berbeda seperti itu. Nah, kami berempat mencoba mengeksplorasi dan istilahnya bereksperimen lah, mencoba sesuatu yang baru dengan tidak mengekang apa yang ada, apa ide yang ada di pikiran-pikiran kami masing-masing seperti itu. Dan akhirnya kami tuangkan dalam beberapa lagu, tapi yang jelas tidak keluar dari benang musik atau garis mirah drosophila yang terlebih dahulu. This is my life. You think who you are and try to justice me. Enggak. Pita aku kok bingung tau mas Zedian? Sing mau gue langsung masuk ke falset deh. Habisnya kan biasa wae. Biasa? Iya. Pobori kocobo ibio kau cipta perpecoy. Kau beri kau sebuah impian, kau cipta perpecoy. Wah, cemetok banget deh. Pengen kau cari tujuan. Bodoh banget. Bodoh banget. Makanya mending gue ya. Setan kau sama dan jalan kau berdarah. Saya parah kan? Orang pas. This is my life.